Qırımtatarlarğa ayrıca muracaat etmege isteyim. Sizlerge mına şimdi Qırımda bizni baqqanlarğa ATR telekanalı müimligi nasıl olğanını şimdi akimiyet vekilleri de telekanalımıznı baqa, olar da demek bu kanal kerçekten de bu qırımtatarlarğa kerekmi, yoqmı dep tüşünedirler. Onıñ içün bu telekanal sizge kerçekten de kerek olsa, bu telekanal siziñ sesiñiz olsa, siziñ qulaqlarıñız olsa, onıñ içün efirge telefon açıp, Öz tüşünceleriñizni ayta bilesiñiz, bizlerge qol tuta bilesiñiz, destek sözlerini ayta bilesiñiz ve, elbette, biz siziñ maddiy yardımıñızğa muhtacmız. Onıñ içün ekranlarda bank kartaları da kösterilgen, bu bank kartalarına paralar yollay bilesiñiz. Demek, imkânıñız Qırımda yollamağa olmasa, demek, bizlerni bilgen insanlardan bu paralarnı ATR telekanalına yollay bilesiñiz. Men de şunı qayd etmege isteyim, Şevket ağa çoq doğru aqiqaten de ayttı, çünki bazılarda, bazıları ayta ve biz bunı eşitemiz, aytalar ki, ya ne, ATR qapalacaq ekenmi, mına bular marafon yapa, bular qapalacaqlar, ne olacaq? Yoq, men şunı aytmağa isteyim, biz qapanmaycaqmız ve biz özümiz de qalsaq, bu studiyada Şevket Bar ağanen küçümiz beraber qadar qalsaq, tırışacamız çalışmağa. tırışacaqmız ve çalışacaqmız, sayğılı arqadaşlar, faqat bu çalışmamız bir Ceetten de sizge bağlı, siziñ destegiñizge bağlı, em maneviy, em maddiy taraftan, çünki misal olaraq siz bizge telefon açsañız yayınğa, biz bunı kesemiz ve mındaki devlet adamları, akimiyette, ükümette çalışqan insanlar, akimiyetniñ temsilcileri bunı eşite ve köre ve añlaylar Qırım içün ATR telekanalı ne qadar müim. Onıñ içün, sayğılı arqadaşlar, aqiqaten de bizlerge telefon açıñız, özüñizniñ fikirleriñizni Beyan etiñiz ve biliñiz ki, siz olğance ve biz mında oturğance biz çalışmağa devam etecekmiz ve qapanmaycaqmız.